Als je 24 buuttereedners zo gek krijgt om samen te zingen, dan moet er wel wat aan de hand zijn. En dat is ook zo. Dan zingt geer mit. Veer zeen samegebrach in de partie van de lach. Jao, veer vónge eigelik dat d'r ein leedje mós kómme wat ein bietje taegegaas goof aan dat serieuze in Den Haag. Een protestsong met een glimlach, want erg boos kijken kunnen ze niet. Jao, en 't politieke gebeure, dat haet toch, 't waor neet zoe'n geweldig klimaat, väöl bewolking en mistig soms. En jao, en dat wuuert tied tot de zon doorbrik. En mit de zon bedoel ich hie de lach. We zeen 't laeve door de bril van 't plezeer. 't Is hiel gezellig, mer ze mótte waal ouch zinge, jao. Oeteindelik geit 't óm 't eindresultaat, hè. Kunnen ze een beetje zingen? Nee. Neet allemaol, nae. Mer dao zeen ze ouch neet bekènd óm. Ze zeen bekènd óm hun vlotte babbel natuurlik. Een goede grap hoef je buuttereedners niet uit te leggen. In de maat zingen waarschijnlijk wel. De getrainde kelen van Don Quichot zingen niet voor niets mee. Es die allemaol same zinge, dan klink dat hiel erg good, mót ich zègke, jao. Dat is reuze mitgevalle. Doe hes 't leedje neet te meujelik gemaak, begriep ich. Nae, d'r zitte gein hoge note in. 't Is veur ederein mit te zinge, dus, en dat is aardig aan 't lökke. In de opnamestudio verwachten ze dat het lied er snel op staat. In ieder geval eerder dan dat er een nieuw kabinet is. Met andere woorden, het kan nog even duren. Jao, dat